Or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's Čekala sam. I was worth the pain. Ćao svima, dobrodošli nazad na naš kanal. I opet smo svi zajedno. Oni više nismo. I opet smo zajedno. Uglavnom danas radimo video kakav nikad do sad nismo radili, zašto Zija nije ljubitelj strane muzike. Tako, mislim, ljubitelj strane muzike. Ne slušam stranu muziku, znači samo, brate, bajo moj rokaj po srpsko. Ali zna dosta stranih pesama. 3 prsta, srpska čast. Brate, ali zna dosta stranih pesama, tako da ćemo sada pokušamo... Look what you make me do. Ali sad ćemo pokušamo ne zapevamo strane pesme, ali tako? Tako je. Bacite like na našem videu, prijavite se na naš kanal i pišite nešto dole u komentarima. I, brate, krećemo na video. Aj. Nemoj, ne vjerujem ovo pesma. Mislim, ona dobra je pesma, ali da ne pevaju to neki ljudi. Ona, nema mrdanja. Ja imam pravo dignuti, nemaš. Gotovo, evo mi transu, već mrtva pijana leži na podu. Likuša se baca. Neke. Znam ovo, ali ne zapevamo. Ali ti pogledala. Bruno Mars, ovako. Lucky for you, that's what I like. Opet si to samo sanjala, ja nisam sanjali svi. Ova pesma je moja ljubav. Ovo je tako istinita pesma, tako mogu si... Da slušam cijelu plakao bi. Znaš, za koga je ta pesma? Za Paul Walkera. On je poginuo na snimanju. A na to ja bi sam ti nekom posvetio. Dežan! Što bi je rekla Sunshine. Ovo je moja pesma. You baby! Brate, ovo je da ne pokušaš da zapevaš. Nemoj me lizati. Pozdrav za Nenad X Nutella koja me upravo tagovala na slici. Ne, nema pevanja igranja, ničega, aj shvati to. Kako nisam čuo pesmu Svetog mu tigra. Dobro, nisi se probao, mislim da će se prodati. Play, and the haters gonna hate. Dobro sam. Skloni se, krme maleno. Ne. Ovu pesmu je napisala Taylor pod pseudonimom Nils. Znači, za njenog dečka. I posle tog je on počeo da peva pesmu u kojoj je kroz cijelu pesmu rekao svega jednu reč. Znači, ono, propasi. Ajmo, ako bude deo od Niki, ja ću pevati. Malum. Ju, ali mrzim ovu pesmu. Ova pesma uvijek tera ne igra, ako sad neću zaigrati. Nič, ne vam tela, jako ne volim ovu pesmu, ne mogu tera igram. Znaš ovu pesmu? Ne, di mi duks! Or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's... Čekala sam. I was worth the pain. Got a long list of ex-lovers. They'll tell you I'm insane. Cause I got a blank space. Čuti. A znam i ovo je. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, you think. Ja! It's alright. I like the way it hurts. Just gonna... Rude. Ti znaš ovu pesmu? Da. G. Čuti, ne pevamo više ništa. Znači do kraja evo sad ništa ne pevamo. Može? Eto. Za svaku prevaru po jednu. Od sad. Za svaku prevaru po šta?
Ne! Save me! Udari me. Nemoj ovu pesmu, molim te. Welcome to the new age. To the new age. Ovo je letnja pesma. Ovu pesmu svaki dan slušam bukvalno na VH1 ili na MTV. Ja baš nisam čula 100 godina. Evo, nisam čuo jako dugo. Forever! 'Cause I know I believe and I don't wanna fit wherever. Paradise. Paradise. I want one paradise in gyros. Tučem tu fuat. Zastaran dok smrde mi noge, vrata. Da! Dobro. Ozi to lajkla video. Ležiš na moje ruci, ja ležim na svoje ruci, mi ležimo na moje ruci. Ja ležim na moje ruci, ti ležim na moje ruci. Diži se gore. 3, 4, Tvoje koče su dupe. Tvoje koče do dupe, stani. To bi bilo to. To je bilo to za ovaj video, za sve mi pasima i to je to. Ozi ti like na ovom videu, prijavite se na naš kanal i vidimo se u sljedećem videu. Ćao.